Ndi nthawi yankhani kuchokera kuno kwa MBC ndipo madzulo ano muli ndine Austin Kachipeya ndi mzangayu Talson Kamalata. Koma poyamba naye mitu yake. Wachiwiri kamtsogolera dziko lino Dr. Jane Ansah wati nkofunika kuyemekeza ufulu wa anthu aulumali pofuna kukweza miyoyo yawo pachuma. Mkulu wakale wa bungwe la Malawi Broadcasting Corporation MBC George Kasakula komanso mkulu wakale woyendetsa chuma cha bungweli Jackie Kamachali akaonekera ku bwalo la milandu mawa. Ndipo mu nkhani za masewero, komiti yoyendetsa masewero a mpira wa miyendo mchigawo chakumwera yasanana mgwirizano ndi kampani ya Finca yomwe izithandiza mpikisano waukulu ndi ndalama zokwana 100 million kwacha. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Jane Ansah watsindika zakufunika kuti Amalawi azilemekeza ufulu wa anthu a Congo la albino komanso anthu olumala ngati njira imodzi yothandiza kukweza miyoyo yawo pachuma. Dr. Ansah amayankhula izi pa bwalo la Bwemba Baptist mudzi wa Chinsanda mfumu yayikulu na Magoya boma la Lilongwe komwe anakapereka katundu osiyanasiyana pansi pa Dr. Jane Ansah Foundation. Charles Wahala ali ndi ripoti. Pamwambo Dr. Jane Ansah anatsindika kufunika kuti pakhale kugwirana manja pofuna kuchepetsa kuvutika komwe anthu osiyanasiyana akukumana nako. Iwo anati nchifukwa chake bungwe lawo lothandiza la Jane Ansah Foundation likugwira ntchito zosiyanasiyana m'dziko muno ndi cholinga chofuna kuchepetsa mavuto osiyanasiyana omwe anthu akukumana nawo kuphatikizapo anthu omwe ali ndi ulumali komanso anthu omwe ndi achi albino. Iwo ananenetsa kuti ndikofunika kwambiri kuti ufulu wa anthu uzilemekezedwa kuti adzitenga nawo gawo pa ntchito zosiyanasiyana ndi kuti adzitha kutukuka pa ntchito zachuma. Bungwe limeneli la Dr. Jane Ansah Foundation choyambirira likufuna kuti liwonetsetse kunena kuti anthu ovutikitsitsa amene alovutikitsitsa osati chifukwa choti ndi alesi koma pali zina zokhoma m'moyo mwawo ngati ukalamba, ulumali ndi albinism. Ndiye anthu amene wawa kuti apatsidwe danga monga tikudziwa kuti tili ndi maufulu ambirimbiri achibadwidwe. Maufulu awiri ena ufulu ukupezeka mu ndime 29 ndi ndime 30 ya constitution yathu imene manena kuti aliyense ali ndi ufulu omagwira ntchito zobweretsa chuma m'moyo mwake. Komanso kachiwiri aliyense m'Malawi muno ali ndi ufulu wa chitukuko. Ndiye ufulu wa chitukuko sikuti tingwapatsa anthu kaya ufa lero chovala mawa, koma chimene tikufuna kunena kuti akhale ndi kuthekera kunena kuti pa iwo okha adzakwaniritsa zosowa zawo pokhala iwowo akuthamangathamanga ndi kuchita zinthu zoti zatukule. Bungwe lothandiza anthu la Dr. Jane Ansah Foundation lapereka ufa wachimanga, njinga zakapalasa, zovala komanso mafuta kwa anthu omwe ali ndi khungu la albino kuti azidzola. Charles Wahara, MBC, Lilongwe. Nduna yoona zachilengedwe a Patricia Whiskes yapempha anthu akufuna kwabwino kuti azithandiza anthu ovutikitsitsa omwe amakhala m'matauni. Iwo apereka pempholi pomwe bungwe la Beautify Malawi Beam Trust limapereka thandizo kwa anthu ovutika pa bwalo la zamasewero la Nyasa ku dera la Area 49 mu mzinda wa Lilongwe. Mwayi mtumodzi walemba ripotili. Nduna ya zachilengedwe yomwenso ndi phungu wa dera la Lilongwe City na Nkhaka Patricia Whiskes wayamikira bungwe la Beam Trust kamba kofikira anthu ovutika omwe amakhala m'madera m'matauni omwe nthawi zambiri amayiwalidwa polandira thandizo. Ndinothokoza kwambiri kwa First Lady wa dziko lino Professor Gertrude Mutharika komanso bungwe limene lila Beam chifukwa choganizira kuti akhoza kubwera kuno ku Nankhaka kuzatithandiza ndi vuto limene lila chakudya. Nankhaka ndi limodzi mwa madera amene avutika kwambiri ndi njala chaka chino.
inde muno ndi mtawuni, koma mtawuni muno tili ndi magulu a anthu osiyanasiyana, ena okuti odikirira nyumba za anthu, ena okuti akuvutika ngakhale pokhala pamene. Anthu amenewa ambiri mwa iwo sagwira ntchito, alibe mabizinesi okhazikika, kotero kuti umoyo wa tsiku ndi tsiku makamaka kumbali ya chakudya ukumavutirapo. Ndiye thandizo limeneli labwera mu nthawi yake, mokuti mwapaderadera ine ngati MP wadera lino komanso mwalo mwa mafumu onse ndi anthu onse okhala muno mu Lilongwe City na Nkhaka ndifothokoza kwambiri ku bungwe la BIM. Mmodzi mwa akuluakulu a bungwe la Beautify Malawi BIM Trust Afane Kachale ati bungwe ili ndilodzipereka kuthandiza anthu ovutika mdziko muno posatengera dera lomwe amachokera. Atituma ndi mayi a fuko lino Professor Gertrude Mutharika amene chakhala chikwakhudza kuti anthu nthawi inoyo ndi anjala. Ndiyo popeza apatsidwa chakudya ichi anatituma kuti kagawire nkoni anzathu kunankaka kuti nawonso athe kupeza chakudya. N'chifukwa chake mwationa kuti lerolo tafika kunoko. Ndipo a Joyce Ntalika ochokera ku dera la Dubai anayamika bungwe la BIM kamba kathandizoli. Inetu apa ndilosangalala kwambiri polandira thandizo limeneli. Malingana ndi mmene tikukhalira m'makomomo muli mavuto akulu kwambiri. Tikadya lero chakudya ndi kuti pali masiku kuti tidye. Koma apapo tikwathokoza amayi athu a Gertrude kuti agwira ntchito yayikulu ndipo mtima umene wasasiye mokuti apapo ndithu tikadya masiku angapo tili pa mtendere. Anthu 500 ndiomwe alandira thandizoli lomwe ndi ufa, soya pieces ndi mchere. Mwayi mtumodzi MBC Lilongwe. Nduna zofalitsa nkhani a Shadrack Namalomba yati ntchito zamakono za makina a kompyuta zili ndi kuthekera kopititsa patsogolo chuma cha dziko lino ngati atazikhazikitsa madera onse omwe amatukula chuma cha dziko lino. Namalomba anena izi lachinayi ku Lilongwe pomwe kazembe wa dziko la Japan kuno ku Malawi Naito Yasushi anawayendera ku maofesi awo komwe mwazina anakambirana zopititsa patsogolo ntchito zamakono za makina a kompyuta mdziko muno. Smart Chalika andi zambiri mulipotili. Polankhula pa msonkhanowu Namalomba anapempha boma la Japan kuti lithandizire dziko lino kupititsa patsogolo ntchito zamakono za makina a kompyuta ponena kuti zili ndi kuthekera kosintha kagwidwe ka ntchito mu nthambi zosiyanasiyana za boma komanso kupititsa patsogolo chuma cha dziko lino. Malingana ndi Namalomba, boma la chipani cha Democratic Progressive pansi pa utsogoleri wa Profesa Arthur Mutharika ndilodzipereka kuonetsetsa kuti nthambi zonse za boma zikugwiritsa ntchito njira zamakono pa kagwidwe kawo ka ntchito, ndipo iwo ati izi zithandizira kuti ndi ena mwa mavuto omwe dziko lino likukumana nawo. Ndiye tinathokoza kuti mwakhala mukutithandiza, koma timafuna kuti kutsogoloko popeza kuti dziko lidasintha kudabwera njira zamakono, njira zake tinzogwiritsa ntchito makompyuta. Ndiye timati tipemphe kuti mukamatithandiza kapena chituko china chilichonsecho musayiwaleko nkhani ya makompyuta. Zitithandizira kwambiri kuti zina zimene zimachitika katangale mwina amene amachitika pansewu kuchedwetsana kumene kumachitika mwina muzosiyanasiyana, tikakamba za ku immigration anthu makayima pa line kumene kuja popanga malaisesi kumene anthu kumachedwa kumene kuja makhala nthawi asanathandizidwe zimenezi pamene kuyimitsidwa pamene paja kumapangira za chinyengo anthu kumapereka ndalama zimenezi chamwina mwake zidakasiya chifukwa chachani, chifukwa chakuti tugwiritsa njira zamakono. Mawu ake kazembe wa dziko la Japan kuno ku Malawi Naito Yasushi ati boma lawo ndilodzipereka pothandiza dziko lino m'magawo osiyanasiyana maka m'magawo ntchito zamakono popititsa patsogolo chuma cha dziko la Malawi. Zokambira nazi ati zilimbikitsa ubale komanso kupititsa patsogolo ntchito zamakono za makina a kompyuta pofuna kupititsa patsogolo ndi kukweza chuma cha dziko la Malawi. Smart Chalika, MBC Lilongwe. Mtsogoleri wa dziko lino Profesa Arthur Mutharika wafika mdziko muno lero kuchokera mdziko la South Africa. Ndege yomwe anakwera mtsogoleriyu inafika pa bwalo la ndege la Kamuzu International mu mzinda wa Lilongwe lachinayi masana pamene nthawi imakwana 5:10. Tate wa dziko linoyu yemwe anali ndi mayi wa dziko lino Profesa Gertrude Mutharika analandidwa pa bwalo ndi mlembi wamkulu wa boma a Justin Saidi. Profesa Mutharika anayenderanso perete wa asilikali ankhondo a dziko lino MDF. Profesa Mutharika anachoka mdziko muno pa 1 March 2026 kupita mdziko la South Africa komwe tsopano abwerera kuno kumudzi. Boma lati
kulimbikitsa mgwirizano wa anthu ochita malonda kudzera pogwiritsa ntchito njira zonyamulira katundu pamadzi ndi njira imodzi yothandizira kuchepetsa mtengo wa mayendedwe komanso kuti katundu wa mdziko muno azipezeka misika kunja. Nduna ya maboma ang'ono a Ben Phiri ndi mwanayimira nduna ya zamtengatenga pamwambo otsegulira msonkhanowu. Miriam Kaliza afotokoza. Anthu okhudzidwa ndi ntchito za mayendedwe apamadzi ochita malonda ndi ena ambiri akukumana ku Lilongwe kuti akambirane mmene angathandizikire pa malonda kugwiritsa ntchito njira zapamadzi. Boma lati mgwirizano mu gawo lakayendetsedwe ka malonda pamadzi ndi wofunikira kuti malonda aziyenda bwino komanso kuti mtengo ochitira malonda utsike. Polankhula pa msonkhanowu, nduna ya maboma ang'ono a Ben Phiri anati dziko la Malawi likuyang'ana njira zochepetsera mtengo wa mayendedwe omwe ndi waukulu kwambiri kuyerekeza ndi katundu amene amalowa mdziko muno. Ndunayi inatinso boma likugwira ntchito yolimbikitsa mayendedwe a panyanja ya Malawi komanso kukonza malamulo kuti malonda aziyenda bwino pakati pa mayiko omwe ali mu mgwirizanowu. Chofunikira kwambiri ngati dziko tione kuti njira zina zimene tingapange ndi zotani, monga kutsegula nyanja yathu cholinga choti katundu wambiri adzibwera. Chitsanzo ndingakupatseni ndi chakuti sitima imodzi imanyamula matanzi ambiri kwa basi, amene kuti sitima ija itsitsa ifunika matraki ambiri. Matraki amene aja akugwiritsa ntchito mafuta, akugwiritsa ntchito misewu yathu, akupanga zotere, nchifukwa chake zimadulirapo. Ndiye titatsegula nyanja yathu mwina zitithandizirako kunena kuti tichepetse mtengo wa katundu wathu. Ndiye kuti tikapanga katundu wathu pano nkupititsa kunja, tikatha kugulitsako mopikisana ndi anzathu, chifukwa choti anzathu chimene amatipitilirira ndi chakuti katundu wawo amakhalapo ochipa, chifukwa choti mayendedwe yawo ndi osavuta akatunduyo. Mlembi wamkulu mu bungwe la Maritime Organization for Eastern, Southern and Northern Africa, Akasimu Mpata, anati kulowa kwa Malawi mu bungweli kuthandiza kuti malamulo a dziko lino agwirizane ndi malamulo pa dziko lonse okhudza kayendetsedwe ka sitima. Ampata ananenanso kuti pafupifupi 90% ya malonda pa dziko lonse amayendetsedwa kudzera pamadzi, koma mayiko ambiri ku Africa sachita nawo malonda awo. Nawo ochita malonda mdziko muno akuti ndondomeko itatsatidwa iwathandiza kuti adzipereka ndalama zochepa polandira kapenanso kutumiza katundu ku mayiko akunja. Arabitha Kapengule ndi mmodzi mwa ochita malonda awa. Mavuto omwe timamana nawo ndi mitengo makamaka ya mene amatipangira charge anthu ena. Ndiwo yaluke forward kuti awawa atipatsabe mitengo yabwino yobweretsa katundu wathu. Komanso kuti katundu athu azifika yese bwinobwino. Fama peze kuti nthawi zina taitanisa katundu chamwina wina wasowa. So we are looking forward tukufuna awawa ndithu atithandizire kuti zonse fe business. Dziko la Malawi lalowa nawo mu bungwe la Maritime Organization for Eastern, Southern and Northern Africa ngati njira yolimbikitsa mgwirizano wa mayiko mukayendetsedwe ka malonda ndi mayendedwe apamadzi. Kuchokera kuno ku Lilongwe ndine Miriam Kaliza. Mkulu wakale wa bungwe la Malawi Broadcasting Corporation MBC a George Kasakula komanso mkulu wakale oyendetsa chuma cha bungweli a Jackie Kamwachale akaonekera ku bwalo la milandu mawa potsatira kumangidwa kwawo dzulo. Mneneri wa polisi mdziko muno a Lael Chimtembo wati awiriwa akuganizira kuti anagwiritsa ntchito ofesi zawo molakwika komanso anasakaza chuma cha bungweli. A Chimtembo akuyankhula ndi Geoffrey Shinawa. Ndizoona akulu akale awiri a George Damaseke Kasakula amene anali mkulu wakale wa MBC amachokera mudzi wa Kasakula tiye Kawamba ku Kasungu, komanso a Jackie Kamwachale azaka 54 amene anali mkulu oyang'anira za chuma ku MBC kufikira chaka cha 2025. Iwo amachokera kwa Nyambo kumwe yaikulu phambala mboma Anchewu. Mwamanga powaganizira milandu yanji? Akulu amenewa tawatenga powaganizira milandu yakusagwiritsa ntchito bwino office imene amagwira. Anthu awiri amenewa akasokoneza ndalama kuma bank account a bungwe la MBC. Komanso amatha kulola anthu kulengeza malonda mwaulere mosapereka ndalama. Zitachitika izi anayesetsanso kufufuta marekodi kuti zinthu zawozo zisaoneke. Komanso tinapeza zinthu ziwiri zitatu monga mkulu wakale kutenga banja lake kukagona ku hoteli ina yayikulu mu mzinda wa Lilongwe zimene zinali zoyenera ndondomeko za ntchito yake. Mukone ankhanizi kuchokera kuno ku MBC bwanji tionenso mitu yake.
wachiwiri kamtsogolera dziko lino dr jane ansa wati nkofunika kuyemekeza ufulu wa anthu aulumali pofuna kukweza miyoyo yawo pachuma. mkulu wakale wa bungwe la Malawi Broadcasting Corporation MBC George Kasakula komanso mkulu wakale woyendetsa chuma cha bungweli Jackie Kamachali akaonekera ku bwalo la milandu mawa. Ndipo mu nkhani za masewero, komiti yoyendetsa masewero a mpira wamiyendo mchigawo chakumwera yasanana mgwirizano ndi kampani ya Finca yomwe izithandiza mpikisano waukulu ndi ndalama zokwana 100 million kwacha. Takulandirani ndipo nkhani zathu zipitirira. Ntchito yothandiza anthu ikuyembekezeka kupita patsogolo pa polisi ya Ndilande mu mzinda wa Blantyre potsatira kumangidwa kwa malo odikirira anthu omwe amabwera kudzatula madandaulo. Chipatala cha matenda kansa cha International Blantyre Cancer Center IBCC chagwiritsa ntchito ndalama zoposa 70 million kwacha pomanga malowa komanso chakozanso polisi ya Ndilande poipenta. Zambiri mu ripoti la Simeon Boyce. Mkulu wa chipatala cha IBCC Michael Mlowa kupereka malo atsopano odikirira anthu odzapereka madandaulo ku polisi ya Ndilande mu mzinda wa Blantyre kwa Commissioner Lavumo Mwabumba. Polankhula atapereka malowa, Amlowa ati chipatala chawo chinaganiza zomanga ndi kukonza polisi ya Ndilande ngati njira imodzi yofuna kubwenzera kwa anthu aku Ndilande kudera lomwe iwo amagwirira ku ntchito zawo. Chipatala chachikulu cha International Blantyre Cancer Center chili mu dera lomwe lino la Nyambadwe limene timagwira limodzi ndi Ndilande Police Station. Ndiye chinali cholinga chathu kuti monga ife a International Blantyre Cancer Center IBCC mu ntchito zina ndi zina zimene timathandiza ma communities through my initiative amene timati CSR, tinachiona chabwino kuti tithandizenso chipatala, tithandizenso police station ya Ndilande imene timagwira nayo ntchito pafupipafupi. Ichi chinakomera a founder athu achipatala Dr. Thompson Penganjira amene tidakhala pansi limodzi ndi officer in charge kuno kuti tingathandizire motani pa zimene zili zoperewera pa Ndilande police station pano kuti titukule police station imeneyi komanso kuthandiza anthu amidzi ozungulira police station imeneyi. Ndipo commissioner wa polisi ku dera la South West Lavumo Mwabumba anati izi zaonetseratu kuti mgwirizano wabwino pakati pa anthu a ntchito za malonda komanso nthambi ya zachitetezo ungathandize kubweretsa zipatso zabwino kwa anthu okhala ku derali. Anthu ambiri amabwera kuti azalandire chithandizo kuno ku polisi, koma akafika podikirira chithandizo choyenerera amasowa malo abwino okhala. Ndipo zimene apanga a International Blantyre Cancer Center ndi chinthu chapamwamba kwambiri ndi umboni wakuti kuli anthu amene ali nafe kugwira nafe ntchito limodzi popitisa chitetezo pasogolo. Umboni wakuti anthu akafuna kubwera kuzalandira chithandizo ku polisi kuno azapeza malo ene kuti angakhale akudikira chithandizo. Chipatala cha IBCC chomwe ndi akadaulo olimbana ndi matenda a kansa chinakhazikitsidwa ndi bungwe la Thompson ndi Barbara Mpinganjira Foundation. Kuchokera mu mzinda wa Blantyre ndine Simeon Boyce. Mmodzi wa akuluakulu a chipani cholamula cha DPP a Simon Vuakaunda alimbikitsa anthu amdera pakati m'boma la Rumphi kuti adzavotere yemwe akuyimira chipanichi pa mpando wa phungu wa nyumba malamulo Awalita Moya Mkandawire pa chisankho chachibwereza chomwe chichitike pa 17 March. Akaunda omwenso ndi phungu wa nyumba malamulo dera la pakati m'boma la Nkhatabe apereka pempholi pa msonkhano okopa anthu ku Rumphi. George Mkandawire wafika ndi ripoti. Polankhula pa msonkhano ku Rumphi, Vuakaunda ati boma la chipani cha Democratic Progressive DPP lili ndi mbiri yabwino yopereka ntchito zachitukuko m'dziko lonse ndipo chipanichi chikupitiriza kudzipereka kusintha miyoyo ya Malawi. Choncho Akaunda apempha anthu ovota mderali kuti atuluke mwaunyinji pa tsiku la chisankho ndipo adzapereke mwayi kwa yemwe akuyimira chipani cha DPP
awalita Moi Mkandawire kuti akhale phungu wa nyumba ya malamulo wa derali. Profesa akufotokoza kuti ayika 5 billion kwacha constituency development fund kwa MP aliyese ndi anthu Kurumbi Central avote MP wa DPP walita Mkandawire ndi chilenga chakuti ntchito zimene aprofesa akuzinena zija zili mu 5 billion constituency fund mmene muja muli ntchito monga kukonza so town ino ya Parumbi paboma pano misewu yonse ikhale yatala ya patauni pano komanso kukonza maskulu timakliniki ting'ono kuika mankhula mzipatala komanso muli ngongole za amayi ndi anyamata. Aprofesa akulonjeza nkhani ya chakudya kupyatira mu ulimi wa makono ndi ntchito zonsezi kuti anthu akuno Kulumbi tipindule nazo kofunika kuwapasa support Profesa Arthur Peter Mutharika komanso kuvotera mwana wawo amene ayimika kuno Kurumbi Central amene ali candidate wa DPP walita Mkandawire komanso tikavotera walita tikavotera DPP tavotera chitukuko. Ndipo yemwe akuyimira chipanichi pa mpando wa phungu wa nyumba ya malamulo awalita Moi Mkandawire ati ndi wokonzeka kuyimira anthu a Kurumbi Central pa chisankho chachibwereza chomwe chichitike pa 17 Marichi. George Mkandawire, MBC Rumpi. Munkhani za masewero, komiti yoyendetsa masewero a mpira wa miyendo mchigawo chakumwera yasirana mgwirizano ndi kampani ya Finca yomwe idzithandiza mpikisano wawo waukulu ndi ndalama zokwana 100 million kwacha. Poyankhula pamwambo osayinirana mgwirizanowo ku Mpira Village ku Chiwembe, mkulu woona za malonda ku kampani ya Finca Amadalitso Jonazi wati kampani yawo yalowa mgwirizanowo pofuna kulimbikitsa chitukuko cha masewero komanso kutukula miyoyo ya anthu kudzera mu ndondomeko zina zomwe zili mgwirizanowo. Ndife osangalala pa tsiku la lero kuti tikupanga announce partnership imene iyi ndi Southern Region Football League through the support imene amalandira from Football Association. Ndi chinthu chapamwamba kwambiri monga mudziwa kuti mpira umabweretsa wina aliyense pamodzi. Kumalawi kuno aliyense mpira amaukonda andi mpira umapangitsa kuti achinyamata kaya munthu wamkulu abwere pamodzi pamene akukambirana zinthu kugawirana nzeru zosiyanasiyana. So Finca ngati organization imenenso imagwira ntchito ndi achinyamata komanso wina aliyense Malawi inachiona kuti ubale umene ukutithandizira kuti tikafikire kwa ma customers athu komanso ena amene sakudziwa za Finca kuti Finca ndi chani, kuti adziwe kuti ife ngati Finca ndi bungwe limodzi limene timakhulupirira ndithu kuthetsa umphawi mdziko limeneli komanso kwina kulikonse kumene Finca imapezeka. Ndipo wapampando wa komiti yoyendetsa masewero a mpira kumwera Dailes Kachala wati kubwera kwa kampani ya Finca kuthandiza kweza masewerowa mchigawochi. Nkhani imene tayilandira bwino ndipo ndikulephera kuti ndingapanga express bwanji chimwemwe changa koma ndi chachikulu. 100 million ndi ndalama yambiri yomwe ithandizire ku masewero a mpira komanso mwina muzochitika zambirimbiri zokhuzana moyo wa anthu especially anthu akumwera anthu a mpira kuphatikizako so ino amene mmakonda mpira. Ife tikhala link yanu pakati pa Finca ndi anthu amene mwina azifunaso zingongole especially anthu okonda mpira. Momwe mwanenera ukwati zimangovuta kuti nthawi zina umazatha koma ukwati siumayenera kutha ndipo ukwati wathu ndi wa mpaka kalekale. Behind the scene tinanena kuti chaka chinocho ndicho kufuna kuti atione kuti tiyendesa bwanji koma kukubwerako mozaona kuti tikusayinira mgwirizano wa long term. So musadandaule za chaka chimozi chifukwa kumene koko tinakamba mwina sitikanatha kungofika kuti tipange zaka zitatu 4 asanatione kuti tigwira bwanji koma tigwira ntchito moti iwonso akhulupirire kuti we are professionals china chilichonse tichendesa bwinobwino. Pomaliza nkhanizi naiso mitu yake. Wachiwiri mtsogoleri wa dziko lino Profesa Arthur Peter Mutharika wafika mdziko muno lero kuchokera mdziko la South Africa. Mkulu wakale wa bungwe la Malawi Broadcasting Corporation MBC George Kasakula komanso mkulu wakale woyendetsa chuma cha bungweli Jackie Kamwachale akaonekera ku bwalo la milandu mawa.
ndipo munkhaniza masewero komiti yoyendetsa masewero a mpira wa miyendo mchigawo chakumwera yalowa mu mgwirizano ndi kampani ya finka yomwe idzithandiza mpikisano wawo waukulu ndi ndalama zokwana 100 miliyoni kwacha. Pezani nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena mbc digital pa Facebook, Instagram komanso X. Mnali ndine Austin Kachipeya ndi mzangayo Talson Kamalata tikuti usiku opambana. Weka mukafuna yenu pamputa ngopitani ku Eba House kulimbe ku Synthesis Agriculture ndi ukapeza pampu yanu.